full episode Ilocano Love Storya. Manang Donita, apingat sang sangit kasi mangpad. Ano din ang pasamak? Jamila, nakita ni Romnick. Sa bali man yung kadwa na babae. Ay, talaga sana map na kitimay-may sa babae day dya akayan ayat mo. I-break mo langan. Diyak kabalan, Jamila. Ay, taglaunay ni Romnick. Kanayon na ka matapas pasakitan. Kayat mo nga Rod, nasaan nga agpatinggaray ta apa nagsagabang. Napintasang matikunak. Iparpariknak. No kasano ti panay patag ko ni Romnick. At dalang may sa abanak. Adyak kabalan nga ipaikin ko na. Ha? Ano day ta? Kaslang mapugtuha akong ti kahit mo asawan manang. Ay, di mo ko may palubos. Sige, Jamila. Sumurok ako niya ti kwartok. Nakakaasim ni Manang Donita. Talagang ay ayatin natin nobyo na. Angam, kanayon mo't alukluk kwen ni Manong Romney. Jamila, apay asaan mo akadwa ni Donita? Amuyumot nga kapsat adyak kayat asaan tayo nga agsasango amangan. Saan ka no pa'y mo tamabisin, Papa? Hani, ada ka di parikot ni Donita? Ay, jakman amo hani. Ni Jamela tiad ada kasarsarita na. Nasingit ang hagkapsat. Hani, kanayon ko nga ibagaking ka. Masapol anasingid ta kadagiti anak ta. Papa, Mama, nangagkuitay. Agsasaibag ni Manang Donita. Ada nga minadagsa na problema na. Ngamin, nakita na kanu ni Manong Romnick nga ada manan sa bali akadwa na babae. Ngamuray pa iha. Daytoy tilaglagapon yung agkapsan. Anyaman ti parikot. Saan yung emramraman ti panagsasango tayo amangan. Tinasaya at ituloy yun timangan. Padasa kakasarita ni Donita. Sana nasaya at ngagpaiso asan tayo ngagsasango amangan. Iha, dandanisan ka anagan. Nadlaw mi kini mamang mo at tumtumram dagitiluam. Iso akayat ta kakasarita. Oh, kapay nga agsasaid pagkamatan anak ko. Amumin na niya di problema. Naibaga ni Jamela. Ay, taglaunay ni Romnick, Papa. Yung apay akanayan apos pasakitan na. Iha, no saan na akabaalan asubadan ti panagayat mo? Nasakit man. Nasaysaya at laangan alipatamon. Saan ko akabalan, Papa? Donita, danggan na kami kini papang mo. Pudno na sakit, ti maawanan, iti ay ayatan. Daytoy ti kayat ko a panunutam. Saan nga amin nga agayan-ayat? Isuda ti agkatuluyan, iha. Kasla makidkidis ti puso, Papa. Mama. Anak, kaskada kami kini papang mo. Saan nga iso ti umuna nga inayat ko? Nagnaguray akiti umno apanawan. Aging gaan na amok ni papayo. Iso asur-surwam ti aguray iti umno apanawan, iha. Apa yan naliday tilangam, Jamila? Madadalang ti kinapintas mo. Masyanak narod ka ni Manang Donita. Kanayon na sangsangitan na ni Manong Romnick. Kat mo nagpintas ti kabsat mo kasken ka. Apay, yan ano di lalaki? Nakita nga min ti kabsat ko nga adda sa bali a babae akadwana. Naglokon. Di pala mapnek ka ni Manang Donita? Tsaka mo? Oy, Paul. Sapay ko ma. Tasaan mo atultuladan ni Manong Romnick. Tsak kahit ngagsangit, akas ka ni Manang Donita. Saan to ang mapasamak na ita? Gaputa ay ayatan kaunay. Nawad-wad man na kwarta na ito eh. Talaga na partak na siya pagkwartaan.
Masapo lang ti sikat kan kinaalibtak. Naimbag, tanay kamakam ko, kalpasan ti paragpasarmi ka ni Jamila. Paul! Idulin ko adakos na ito tapno sana makita niya. Paul, saan mo nga limang pa dito? Nakita kon. Kinsa na palimod kanyak na gitar aramidan. Kat, anya ito? Saan ka makibiyang amner? Napagkatar aramidan. Kasanon numamuan ni Jamila dito eh. Balbalagan ka. Tsak kayat timang lilipot agayam ha. Napintas ni Jamila. Kat, jak mas daw, no adda nalimad na panagustom ken ko na. Napatig ka agayam. Napintas kan masirib ni Jamila. Di mo kumasayangan ti kinasudi ti puso ti kain ayat mo. Kunam nga taadyak madlaw nga itay pay akit kita anak, Jamila. At kayat mo nga ibaga kanyak. Manang Donita, kumusta kan? Anya dayta na saludsod mo kanyak. Kumusta anak? No kanayon tangag kita dito'y balay. No may panggap kini Romnick. Nalagan diriknak anak isinak inkwana. Anya? Kahit mo asawan manang, nag-break kayon? Kalpasan ti panang patigmaan dagiti dadakkel ta. Napaturod ko tinakam ko anak iwin naswas kini Romnick. Nakigtot iti pangadeng ko. No pa'y nasakit. Inibturak. Amo ka nasakit para kan kadayta pangadang mo manang. Madlaw ko, tip-tip dem dagiti luwam. Masapol apat ang tinakam ko ating ko. Gusto dagiti dadakkel ta. Sursuruwag ti aguray. Ngam no kaano adong tengganyak tinapudno nga ayat. Panawan laang ti makaibaga. Kablaawan ka, iti dayta pangadang mo manang. Uwan, saan ka amaawanan iti namnama? Dumteng tumadlaeng, ti para ken ka. Iha, uray di mo ibaga kada kami kinimamag mo. Pamumin day ta, tanang ngagme tinagsaritaan yung agkapsat. Saan na kayo kadipaya kinasarita? Maipapan iti dayta abanag? Papa? Mama? Tsak maliwayan ang kasarsarita ni Donita. Yung may panggap kadakwada kini Romnick. Awan pa'y tinatakamat na kanya. Ani, amangan no nabit na pa'y anagsina. Ket amangan no awan pa'y tipigsay tinakam na amangipod no kadata. Itinay taabanag. Papa, nako na ni Manang. Gapo ka no iti panang bagbagayo ken kuana. Nalawlawagan ti panunot na. Ken, napaturudan nga agdesisyon. Day talaunay ti dayawag kada kayong agkabsa. Natulnog kayo, anak ko. Gapo ta mo yun anya ti pagimbagan mi, Mama. Papa, nagasat kaming agkabsat. Ta nasaya at kayo matunay adadakkel mi. Iha, gapo ta kayat mi anasaya at ipagtungpalan nyo. Day talaunay ti kalkali kaguman be. Pudno day ta, anak ko. Kaya't mi agbalin kayo anaragsak. Kat sapay ko ma, tamakasarak kay to itikas kada kami. Naimbaglagan tanay tulod tanda kiti anak tahani. Awanan ti parikot kini Donita. Inino ten anak kailiwliwag ni Donita. Naragsakan ti rupa na, kan adapay apimintas. Iti dayjay akin napintas ni Donita. Nasirib kun nasingpag. Ado ti agduyos king kuana hani. Ngamnay, sapay ko ma. Tasaanan ang maulit ti panagpitot na. At dan bukod anakam ni Donita. Gagang ilaang aparmakan na ti bukod na arik na. Alangunan na ti kinasirib na hani. Dahil launay ti kalikaguma kadagiti anak ta. Naragsak ko ma, ti pagtungpalan da. Saan pa'y gayam nga amo lang iti dadakkel dati may panggap iti relasyon ta, Jamila? Ibayin nagsamat, akayan ayat. Abay ko mga ibain ka, Paul. Nagsingpit ka. Gwapo ka pa eh. Gandan yak pa'y natukan. Oo, po na gwapo ha. Siguro gwapo mat ni papang mo. Kan napintas ni mamang mo. Ngamin napintas kayo nga kapsa. Masapul sa nga agpayso amaam-amom dagiti dadakkel ko. Ken, maam-amuda ka met. Saan da nga tanga agunget? Manakaawat dagiti dadakkel ko. Ken, saan da na unget. Natanang da ang makisarsarita. Masing petak iti imatang ni Jamila.
Tanasayat mat ngamin, ti pakitat kan ko na. Ngumno amo dala ko matipudno. Anya ti kayat mo asawa ni tinayta? Saan ka kumagumura? Sikati nang irugi iti saritaan. Agbalbaliw ka kuman. Sakbay ama-amuan ni Jamila tipudno akin na tao. Saan nam to amaamuan dayta? Sika lang kimakaam mo, Abner. Naimbagman ka sa namadlang no agkuy-kuyog kayo? Amo mat ti kinaalibtak kan kinasikap ko. Amok akaguram unay ti panangbagbagaking ka. Yung amangan no dumteng to ti panawen. Asaan mon ama ilumang pay ti amin. Sika pa yan ti mang bagbagakan niya ka? Gapo tagayem ka. Diyak kahit ngagtungpal iti panakaisagmak mo dagitar aramidam. Papa, sapay kumatasan kayo amak maklaat kan agungat iti maamuan nyo. Amo ka mas daaw kayo iti panagpasyar ni Paul dito'y balay. Kumusta kayo, sir? Maragsaka na kamakamamuking ka, Paul. Awagan naklatan iti tata wenno tito. Papa, kaya't kung ay pudno kada kayo, agayan ayat kamin ka ni Paul. Sapay ko mata, may kariyak iti anak niyo. Sir, tata. Paul. May kari amin na tao no laki di tanapudno. Ipatpatag mi nga gasawa dagiti anak mi. Kat pakaragsakan mi iti anyaman a pakaragsakan ta. Iha, saan kami nga agunget iti panakiayan-ayat mo kini Paul? Wan nga rod, iha. Adala babalawon mi kini papayo. Apay nga italaang apasyaran na katiti balay. Itatag nobyo kayon. Papa, Mama, pakawanintak ko ma. Sanda ka akagura, anak ko? Kastoy siguro dagiti agtutubo ka dagiti apanawan. Ngam, nasaysayaat ko ma, no pinasyar na ka ni Paul dito balay. Ani, saan mon ababalawan ti anak ta? Tinapatag kadataan anak, ti pakaragsakan dagiti anak ta. Agyaman na kada kayo, Papa. Mama, naimbag kayo na anaganak. Ngam, agyaman ti makunayo ka ni Paul, Mama, Papa. Nasingpot ti kunak. Nadayaw ang makisarsarita kan. Kaslada pa nagbain na. Ani, kagangay lang tayo ta. Tandaan mo na ti makapasyar dito'y balay. Talaga ama nagbabain, Papa. Kasla saan ka no ang maikari? Iha, maikari amin nga agayan, tulakin di napudno, ti tarigagay da. Adda naldlaw ko kini Paul, adyak may lawlawag. Ha? Anya day ka, Papa? Dayta, ti saan ko ang masungbatan iha. Ti daw-dawat mi kini mamang mo. Tasapay ko ma, ta saan ka nagbidot iti panagayan na yatyo kini Paul. Wen, Papa. Day tamo ti tartari kagaya. Sapay ko ma. Ta sa anak tungagsan. Apay mo takas diti na ibagam kin ni Jamila, may panggap kin ni Paul. Nasingpad matipanag ko na, kahani. Ani, at daba naganarik na kadyak may lawlawag. Kabayatan tinalimod apan ang paliiw ko kadagiti karaw ni Paul. Uwan, nasingpot tilangana. Ngam saan tapay unay ngam ammo ni Paul. Pudno mat kiti. Kasla adda nakalimang akinatao na. Ha? Anya di kayat mo asawan. Orek lang nagtanag iti dayta na ipagam. Sapay ko ta saan ang nagbidot ni Jamela. Tawan sa bali at arigagay ko no saan at ikinaragsak da. Agbilib kamot nga tan, iti kinalibtak ko niya, Abner. Awal tilang bali na problema. Hindi amunat ni Jamila kadag iti dadakil na, kas kaayan-ayat na. Amok dagiti naganak ng kuana. Madaydayaw dataw. Nataknang kan relisyoso da. Okay? Nagasat kalaw na. Talaga nagasatak. Nakapinpintas ni Jamila. Masingpet, kalmasirib. Sakit bak ng dabay. Kablawang ka. Ilalaim kumati panakayat na. Karbengan ng timaayat itinapod no. Anya man ti kayat maasawan iti dayta, Abner. Ala, rambakan takit di ti panakaamamok kadag iti dadakil na. Amu ka din ni Jamila. Ti may panggap ka dagiti bisyong. Nagado damdamagam. Wan gayam. Ada tulag mi ka na Jamila. Ag-date kami. Kadwan na to, ha? Naamok ka dagiti dadakkel tangada ka numatan kaayan-ayat mo, Jamila.
Sayang ta, saan ko anam-am mo? Adan to sa bali agundaway pa nagpasyar na dito'y balay manang. Wano, kumuyog kanto, inton agtit kami. Abangan nung makasingaaklaan. Mangan kami ti restaurant, sa agpasyar kami manang. Kasi na mo. Jamila, sapay ko mata naragsak kayo iti ayan ayat yo. Saan ka kumaamay pada itigasat ko? Manang Donita, nasingpot ni Paul. Awan na mo kasabali a babae iti biyag na. Us! Manang Donita, madlaw ko. Pumimpintas ka. Adan sapay ng pasyar ken kay di rabii. Ado ti mangiparipirip itirik na kanya kading ko. Saan pa yan nakasaganang agayat manan? Okay nga tanday ti alangag. Ay, mabitlaang. Apay ngay ngawan matan ni Paul. Nagtulap kami asukunan nak dito'y balay. Isa nga tayo mauawag. Apay nga tangawagan ng pilaan. Hello? Lading itag, saan ka masukon ni Tabalayo? Ha? Apay. Mabain ka kadi kadagiti dadakkel ko? Wano, saan ta kadi ang matuloyan? Matuloy ta? Umuna kalatan iti restaurant. Kumama ka ma. Ha? Apay, napatpatag ka di papanam? Ngam ti panag-date ta? Saan ka kumagumurgura? Kan saan nakapagdadoan? Ay, ayatin ka unay. Sumarunuak mo't ladagos. Okay. Agkikita tayo latan ni di restaurant. Ay, diyan mo na, kiti pa nakaawat mo. Madanon yung to ni Abner agayem ko di restaurant. Bye. Agananad ka kuma. Bye. Wow! Nagpintas kalakit din iti day nga arawat mo, Jamila. Ang awan pa'y mat ni Paul. Anya ka diti oras sa lumtang. Ada ka no kalaat anas kan nga si kaswan na manang. O muna talatan ni ti restaurant. O maito ka no ijay. Anya? Ada ka no ti gayem na ijay ani Abner. Apagbiit ka no mutlakit di Sumaro no mutlaang adagos manang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kapisat mo? Kakaingas kayo, Kurt. Wan, kapsat ko. Ni Manang Donita. Manang, ni Abner. Gayem ni Paul. Agtukaw kayo. Agorder ako iti pagpalamiis tayo. Pangururayan tayo ni Paul. Apay, napanantay lang amin ni Paul. Diya ka mo. Imbaon nak nga umunan dito yung restaurant. Ang mga no, madam-dam ha, at danday dyan. Mabit lang ha, agorder ako. Okay. Uy, Manang Donita. Kasta unay pa nang isurot mo iti pagnagkitam kini Abner ha. Gwapo kan. Awan sapay ka ayan-ayat na dayta. Sa bali, tinangipapanami iti panangisurot ko iti likodan ni Abner. Nadlaw ko natantanang tigaram na ngam ni Paul. Manang Donita. Kasta da kayat mo asawan. Di kan tumagari. Agsublin ni Abner dito Ang mga numangag na pa'y nga iso ti pagsarsaritaan ta. Nag-stayan ako na. Naimbag talaga panaw katapos. Napag-isumat ka de. Ang mga nabit pa yan nakadanon da Jamila kan tikabsat na iti restaurant. Saan da matagtaga na manguray kanya? Tadamat niya Abner. Amo ka saan ka narwam. Adita makalanglang lang ang mga dagiti anak ta, honey. Mabisinan talang ang mga uray kadakwada. Kan sigurado asaan danton ang mabisin pa'y. Kasla nga rodyak makapanganahan eh. Napanan ngamin da Jamila kan Donita. Kinuyog ni Donita ti kabsat na iti panagpasyar dakin ni Paul. Kasta ka de? Katsapay ko mata saan mo tagidaksen, honey. Uray tadamat ni Donita. Sabay ko ma, ta sana nagbidot ni Jamila. Iti panakiayan ayat na ni Paul.
Agdalag ta, anak ta. Sakmaymat nga ta nga inaklon na ni Paul. Sininter na pa iti kapabalinda ito eh. Puno da itahan eh. Makapagamamun tulat ta, titunggal maysa, enton agdinadan, nga gasawa. Ay, saan na dahil tati pagsaritaan tahan eh. Mangantakin na eh. Adagta ni Paul. Agdardara sa simbag di restaurant. Agtal-talang kyaw. Dita, nakita na tayo. Wen nga rin. Paul, agkalinduusan ka matin? Mawawa ko na eh. Ah? Tadaram. Ah, Nagdardarasak na ima dito eh. Kababayin nga uray ni Manang Donita. Awan taan yaman na. Mabisirak pa higit din. Apa yan ka pala nag-order iti makan, Abner? nagmerienda kami itayan. Nangururayan hikan ka. Aginana ka pa yan. Langam sa ngagpaiso tinabisin kasla na bang bannog ka unay? Dimteng kayo gaya man kini Donita, Jamila. Kunak no marabyan kayo unay asumangpat. Iha, nagdiretso mo tatagos ti kabsat mo iti silad na. Kasla saan kayo naruam ka ni Manang Donita, mama? Kat, kumusta mo ti panagpasyat niyo, iha? Kalpasan ti pa nag-dinner mi iti restaurant. Napan kami iti park, papa. Nagsarsarita kami matijay. Saan kami na nagbayag? Nasaya at saan kayo nagbayag, iha? Tama nga, no, anya pa iti mapasamak yung iti rumar. Saan mat nga taabaybayan ita ni Paul? Saan nalakit di ngay palubos nga dadhakas ang mapasamak iti kayan ayat na. Ken, ada ka daw ni Paul. Ni Abner ti kadwami anangan iti restaurant, mama. Ada ka di pa hikit yung ibaga kanya? Papa, mama, sumurikat ko man iti silid ko. Ala, mapankalatan iya. Tawan matinaskan nga ibagami kan ka, kanasa pa kayo mat anak ka awid. Sa anak pa makaturog. So, kadwan na pala nga ginom, Abner. Kapaya kasta ti panangkitam kanya. Kabayatan nga da tayo di restaurant tayo. Pinalpalayo ka. Ngayon sana nakadlaw da Jamila kan Donita. Jak sa magustong ti bagbaga ma. Sana kumakagura. Kasi ti kanain kong ibagbaga. Napatig ka kayam. Kumusta din na parang? Saan mo na damagan pa? Walo, kaya't mo ti kwarta. Saan ka pa idam? Agyaman naklangan. No apay apagkadkadang ka. Amo mo no apay. Awan kayam. Sublian taman tinadlaw ko iti lang nga tayo tumteng ka iti restaurant. Nagdagulit ka. San lang nga sikat ti pinalpalayo ko. Uray na kita kabsat. Agpadadaan na singpat. San mo kumasayangan ti panangipatig ni Jamila ken ka? Talaga mo't nga ayatak. Nakain inusinti ti tangana. Amo ka na saya ti pamilya ang nagtaudan na. Talaga jak magustong ti bagbaga ma. Agawid ka man langan. Bukudak langan ka ginom. Manang Donita, adaman damagag ken ka. Maipapan ka ni Abner. Ngati makunamkan ko, ana. Nasingpat. Natanang nga gungunay. Natak nang anak isarsarita. Ken nadlaw ko ti panangiyali ka natakadata. Saan adakas, nukas pangarigan? Saan ka di, Manang? Awan pa'y lang iti panunot ko dahi ta abanag. Ado tang grayo kanya. Ngam sa anak ng dardaras. Kinapudno na. Kaya't pisigod akaayan-ayat ko ti makisnublian kanya. Anya? Apay. Ayayatim ka di palaan? Makaanayin din namin sa napananglo ko na kanya. Saanan arumbong agtalagap pa'y kenkwana. Jakla na ibagbaga at agos kada kayo, papa, mama. Ngam saan nyo kumaapanunutan, akayat ko taagilimit kada kayo. Iha, addan na ka mo. Nawayakan nga desisyon, abok-bukod mo. Palpalagi panda ka, anak. Nasaya at saan kan apaan lilaw pa'y itisigod akaayan ayat mo. Ngam addaking kamang tingiting iti marikrik na iha. No napudno, tipanggap na ngagbalbaliw. Saan kun akayat ti agsangit pa'y, papa, mama? Saan ang agdandaras? Da kayo tinangibaga kanya, nga urayat ti umno a panawan. Ka nasaya at ano tanangam ti agdesisyon, anak ko.
Ambo ka na pudno kay ti Bagim. Maipa ito ti kalkali kagumam apagragsakan, anak ko. Makaanahin kanyak ti impayo pamatag kanyak, papa, mama. Mapna ka kung iti kinaragsak ken panaglalangan tayo. Kunak man nag-overtime ka. Adda kay matan. Sangsagpat lang ni Jamela kat mga rabi kami pailaang. Amo mo tiga po na hadi. Kaya't ko ano mabalin, may pamuspusa ka makapaglalangan tayo amang rabi eh. Wenot ngamin, mama. Naragragsak mo't lang nagpay, so nakigiddan tayo amangan. Ala, ayab ang marodan ni Donita, tamang rabi ita yon. Ay, nya pailang amin tir aramidon na iti silid na aya. Ay, amoy mo ti ugali na. Managpupok iti kwarto na. Ay, laglagi po nyo gaya ma. Et Domingo inton bigat, kat masapol nga agkukuyog tayo ang makimisa. Wen, papa. Tsak malipatan day ta. Sige. Nakpay nga rod ayaban ni Manang Donita. Nagrabi kalakit din nga mawag. Al-ala akong titurog ko. Pailiwag mo na ikin ka. Kasano, numanon nga aldaw asaan ka nagpakpakita kanya. Ado kami tinakakumikumak ka na iti napalabas ka daw. Sana bale? Uray malmalim nagpasya tayong tumpikan. Ha? Ay sana mabalin no bigat. Awan ti wayak. Kadwak namin ti pamilya. Mapan kami iti kapilya. Anya? Sapay ko matamaawatan nakpol. Napatag ti pamilya. Napatag kamit kanya. Noanya ti kunam. Kumuyog ka kada kanin. Awisan nakit ni Jamila. At kumuyog ka nakuha na sa nga pamilya iti kapilyada. Ay, urelasim nga rin iti tutot ko. Di mo pa'y kaya, tay turong nakatikain ayat mo itinalin tagabiyag. Abner, San ka kung makagura itimbaga? Tawan mo't dakas na. Agsasaro mo ti panangitangat mo iti ara ka. Ada ka di barbarte ka? amo no talaga gayem ka, Abner. Amok nga nasa bali kaya tasawon ti panangkitam kanya. Napudno ka gayem ko nakmanin. Awan sa bali at arigagayak. No saan na ti pagimbagam. Mabit lang. Anya ti barbarte ka. Kasano, imbes na may pasyar ko ni Jamila. Ay kaya nakit din ti makikuyog iti pamilya na. San mo ang mababalaw? San ka kuma makagura iti dayto ng ipagakmanin? Nagasat ka kini Jamila. No kahit mo ti pa iturong iti kaayan ayat mo. Amok magpaspasugnod ka. Sapay ko ma. Tamaawatam. Napatag namin na makadwak ti pamilya. Sana bali. Maipasyar na kita. Nawalan yaman na. Mawatan ka. Ay ayatin ka una. Inarakop nak. Uy, kababain ka dagiti makakita ka data dito eh. Manano? Kayan ayat kamat. Mabitlaan. Apaya nakalanlanay dagiti matam. Kanayon kan samot ngagpuypuyat. Sana maliklikan. Sa kastya talaga ti panagmatmatak. Sana mabalik na makatlaw ni Jamila. Nagdamag itay ni papano na panam. Apagsarat na iti kwarto da kini mama itay dimdeng ka. Ay, kasta ka di manang. Nagkuyog kami nagpasyar ko ni Paul. Diyak namin napagustuhan, idi kalman. Nalagip da kayo nga rod ni Papangyo. Kat na kunana, ano apay adi mo na awi sa kimuyog kada tayo anak kimisa? Ado ka nung ngamin ti pakakumikuman na, mama. Kasta ka di? Wen, mama. Adun sa sanga ili. Siya kung timapan manginlukat iti daw. Ah, saan ka din amang rabi Jamela? Nabsugak pa'y, mama. Abner. Ha? Mama, ni Abner. Kunak no ti kabsat ko ti gagaram, Abner. Ano ti maipaay ko kan ka? Kahit ko lang ti makisinagat king kadunita. Sapay kumatasan mo at akitaksin. Awan mo ti dakas na. Ang kaslawan ti amok istoryaan kan ka. Ay, Awan gayam. Nabayag kayo kadingag kayam kini Paul? wen, ama mo kunay. Kaya't nasa wan. Am-am mong unay, ti gayam mo?
Wen kunak manen. Ada ka di kahit mo ama-amuan may panggap kini Paul? Uy, makadlawak sa ama nang. Manipod na rugyan ni Abner ti umay diti balay. Masansan mo ti pa nang pasyar na kan ka. Kunak, tupay nga ata kay papananday ta pa nang istisim mo kanya. Jak maaw-awatan ni Abner. Ha? Uy, anat kahit mo asawan manang. No, agsarsarita kami. May panggapmat kada kayo kinipol ti pagsarsaritaan mi. Anya? Nang rona launay kan ka. Sang ka idayaw na ti kinasingpet mo. Kan nagasat launay ni Paul nga inayat mo. Manang, makabsog mo't iti puso dagita nga ibagbaga ni Abner maipanggap kanya. Kat sapay ko mata, napudno ni Paul kan ka. Tay na ko ating ko. Jak maawatan ni Abner. Ang mga noon damot na limot, panagayat na kan ka. Kaya't mo asawan manang. Ribalon na ni Paul. Ikat na nasingad damot nga agpagayam. Sa amo na mutin nga gayan ayat kami ka ni Paul. Jak lang mo, noon niya ti panggap na. Madlaw ko. Saan asyak tiga po na ngam umay dito balay? Palpaliiwag tangi tiga raw na. Kasla, andak kayat na nga ibagakan ka. Ano ko madayta, manang? Dahil ti saan ko amay baga. Mabalin, ano da kayo tagsarita? Saan nga tangada na limot nagayat na ken ka? Sana ka mamati iti dayta, manang Donita. Amo ni Abner nga agayan ayat kami kan ni Paul. Sa nasingad kami nga agagayam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay tamo ti panang ipagarup mi ti masansan a panang pasyar ni Abner, iha. Panagkunak, saan ani Abner tor orayek akagasat ko papa? Ngam nagrayo kan ka. Saan mo ka di nga ikan iti kong taway? Diyan ka muno kasano sumbatak deta sa ludsudyo kanyak mama. Tay ko na kun kini Jamila. Da kami ti agsangsangaw kini Abner. Ngam ti matkabsat ko ti pagsarsaritaan mi. Ni Jamila ti kayat ng Arman, ngam apaya si katipaspasyaren na. Ang mga nuwagas lang ni Abner Taychay panangawis iti imatang mo. Iha, adakalantagan ni mamang mo iti day tangay pagana. Ay, kalin. Kalin ka. Iha, adakalintagan ni mamang mo iti day tangay pagana. Ano ipatpatag na ka, masapul nga ipatag na mo ti kabsat mo. Saan akas ti panagkunak papa? Agparparik na kanyak. Adda kayat na nga ibagak kini Jamila. Anya? O kat naibagamon kini Jamela ti tabanag? Maminsan pa nga agpasyar dito'y bala eh. Kat ni Jamela ti pagsaritaan mi. Kasarita kon anaimbag. Itayo pa dito yung mamururay ka ni Paul. Awan mo't laangan. Mabainak pa yun, tas ang kakita dakdag iti lumabas dito pagtugtugawak. Ay, ni Manang Donita dito yung mawawag. Hello, Manang. Jamila, adamanin dito'y balay ni Abner. Os? Talagan sa nga ipaypayso na kamot ka na, Manang. Anya nga ipaypay sa tibagbaga. Kano si kamanin ti pagsarsaritaan mi. Anya? Ni, apay. Anya kami ti bagbaga ni Abner, may panggap kanyak. Anya ka diya talaga ti panggap na, iti panagpaspasyar na di tabalay, Manang. Jamila? Ay, Manang, ata ni Paul. Sige ha, ituloy tanto tiyak sarita. Bye, Manang. Nangeg ko ano takamat ni Jamila tinagan mo. Bayat ti panagsarita da kanin Donita iti telepono. Isu saan ka makapagulbud ka nga? Ha? Manglilipot ka gaya, Abner. Agpaspasyar ka gaya, medyo balay na. Ni Donita ti gaggagara kaya balayda. Olpon, ano ti kayat mga ibaga ka ni Jamila, ha? Kahit nakapataksin, ha? Tikunan, di ka maitura na kabilan? Ngam ikam kay ti gundawing agpalawag, sakbay patayin ka. Ipatan ako ma. Marikata na ka bang siti pa ng lutis mo kanya. Sige, agul-agul ka. Saan kang ibatan aging kitibagsatyangis mo? Ha? Iksa di pala. Kasi siya na rin. Diyan mo nga ta. Kahit makapaluspos ka pa kanya ka.
Sakbay nga isagmak na. Patayin kalangan. Napatag ka agayim kanyak, Paul. Ulbod! Manglilipot ka. Sakbay amala daw ti amin. Agbalbalyo ka kumana. San ka ka di amasayangan ka ni Jamila? Ilalaem ko matipanagahit na ka. Nasingpat kan inosente. Pagwadan ti pamilya na. Kahit, anya ti kayat mo asawan iti dayta. Anya ti bagam kan Jamila, may panggap kanya, ha? Awan na, awan na. Ni Donita laang ti kasarsaridak. Kahit, anya ti bagbagam ka ni Donita, may panggap kanya. Agsaw ka! Lagulbod ka pala ang kanya. Duyukan kan, babaen tayo ngay mo ko. Paul, saan na? Pulis? Manglilipot ka ganyan. Ngam sa anak, apatiliw ka nagti pulis. Baliwan tanto tiyag salita. Nagdardarasak lakit din na nagahawid. Tiyakmat gaya man madano ni Abner dito'y manang. Imbakak mo at nga adda ka ije parke. Nabayag pa'y nagsarsarita kami sakbay nagpakada. Nangag ko nagring ti cellphone na. Diya ka mo no asino tayo kinasarita na. Apay manang, anya ka no ti ibagana? Sang ka idayaw na matla ti kinasingpet mo. Nagasat ka no ni Paul nga inayat mo. Diya ka mo no umapal min no agselos. Ay, aday ta ka manan ako nakmanang Donita. Amangan no si kamot ti agselos. Makakatawak man iti dayta ko na. Madlaw ko nga awang mo ti panggap ni Abner nga garam kanyak. Kaya't na lang at ti makisiningad. Mabalin mat nga agtungpal iti naun o nag-akaipapananday ta pa nagsiningad tiyo manang. Marik na kasaan ani Abner ti para kanyak. Ad-adda ka mamati ak nga adda pa nagayat na kakangka. Ang lap-lap dan natirig na nata nasingit na agayam ni Paul akayan ayat mo. Daytaw na iti pagyamanan mi kada kayo ng kapsat. Da kayo mismo tag istorya iti amin na mapaspasamak kada kayo. Owen papa, mama. Da kayo man kit di ti mang tingiting? Anya nga tati gapuna nga agpaspasyar dito'y balay ni Manong Abner? Napasnak nga agsarsarita da Abner kan Donita no kwa. Abain ka niya mang singa kadakwada. Kaslagayam laeng ti panaglangan ah. Kat amangan no pudno ti atap ti kapsat mo. Asika ti pudno agagara ni Abner. Ha? Ala, sana mabalin nga agayat ni Abner kanyak, mama. Iha, ibagak na ito'y kengka. Nataktak nang kan natantanag dagiti karon ni Abner. At adda kayo ti agbagay. Hani, napanunot ko matlaang asaan nga umno dayjay anay bagak. Wan takas na datamutan di agpili iti para kan kuana. Ngam karbangan taan naganak dayta. Tapara mo't lang iti pagimbaganda. Nubigdot ti pakiasawaan da. Tungpal biyag nga agbabawidan to. Honey, Kas kanayon nga ibagbagak kadag iti anak ta. Awan sa bali anapatag kanyak. No saan at ipagragsakan da. ada ka ti badmatlaw mo ken ni Paul? Asaan mo akayat kan kuana? Diyaka mo. Nga mulitag. Kasla adda nakalamang iti kinatao na. Makadlawa ko na talaga Abner. Hindi ko mapay akayat ko nga ibagakan ka. Ken sapay ko mata saan ka mabainan. Donita. Nakasingsingad tan. Nakapaspas na kan napatid dagiti bana kapag sarsaritaan ta. Ad-adamat at may panggap kini Jamila ti pagsarsaritaan ta. Agpada na patagda Paul kan Jamila kanyak. Kayat kong ilawlawag mo ti kayat mo asawan. Manang Donita! Ay! Adamot ganyan sa nga ilin. Abner! Naimbagtadakan. Si kanti makaamo kini Abner ha. Adapay na patag nga aramidag iti kwarto. Gapot at masan-san na pagsasaritaan da ka kini Donita. Sa bali mo ito ti pampanunutan. Uwin nga ron. Abay nga may nasyap ti pagsarsaritaan nyo. Siyempre, masakitan di Manang Donita. Jamila, nasaysaya siguro ni Pudnok langan king kada ito eh. Napatig ka ti pusok. Ha? Lukas ta. Pudno ti atap ti kapsat ko. Ngam sana ka nawaya mga hetking ka. Yakay na madadal ti panagayim mo kini Paul.
Ha? Nakikita kiti daytaan na amuak. Pangasim, sana kumaliklikan. Awan sa bali kalikakumak, no diti pagragsakam, ken pagimpagam. Ha? Apay, ada ka di kayat mo nga ibaga kanya? May panggap ka ni Paul? Diyak kahit na siya ti makaiga po, iti pan nakadadal ti relasyon nyo. Si Kaa mismo, timang doktal. Itay pa yan adlaw ko. Nga tao nga umar-arubayan di tarpa. Mga sino ka ma? Saan nakapakawanan ti paltog ko? Paul, Padasam tiyak karang, mumtak ti banga-bangam. hindi sumtapaltog mo. Ano makapagsarita ta na himpag? May isa ka na yung pagagayam. Ulbod ka, manglilipot ka. Nagbidot kay ti daytang atap mo. Kanayon ka abagbagan, adyak kahit adakas ti pagtungpalan dagitar aramidem. Nadlaw ko akabuting mo dagiti pulis. Markado ka ni tinagan mo, kat amgam nga amangan numatukhang ka. Agulimag ka. Isartin mo kuman dagitar aramidem. San ka kadi amasyan kini Jamila? Saan mo na kayo tuloy na niya dagiti kayat mong ibaga? Balagan ka. Saan nakapadpadasan nga isang mak? Dakas ti pagbanagam na ramidam na ita. Madlaw mi kini mamag mo ang masansan ang may kulkulang ka iha. Anda ka dinadagsan a parikot mo. Papa, naunagsamot ti pampanunod ang iha. Dakigtot kay timbaga ni papangmukan ka. Kuha, mama. Naman nga aldawasan anak parparang ni Paul. Aywan gayam. Imbis kumaan ni Abner ti agpasyar dito'y balay. Ni Paul kuma. Owen nga rod, papa. Nabayag asahan kami ang nagkita ka ni Paul. Mga no, adumat ti pakakumikuman na. Dayta ka di ti pakariribukam iha. Aywan gayam. Anya ti trabaho na. Tsaka mo, papa. Ti amok, sana nakalpas iti koleyo. Kat agur-urnong, iti pagtuloy na nga gadal. Nasaysaya at matlaang no makapagturpos iti kolehiyo ni Paul. Tanoda kayo ti agkagaasat. Napimpintas tumatlaang ti masakbayan niyo nga agasawa. Kalpasan day din naudi apa nagpasyar ni Abner dito'y balay. Di ka pa'y nasamo a pagdamagan may panggap iti nagsaritaan nyo. Saan ka nagbidot iti panangipapan manang tunita? Inaklon ni Abner nga da panagayat na kanya. Anya? Kasano no umaamuan day ni Paul? Agsubang dalakit ding agkayem. Manang, awan panggap na nga grayo kanya. Awan ka no sa bali akalikaguman na. No saan at ipagimbagak ken pagragsaka. Chet, anya ti kayat nasawan? Diyak na damag manang. Nariknat ti panangyalika ka na kanya. Kat iti panagriknam. Asino tinadungdung mo? Manang, abay mo tanakas dati sa ludsod mo. Ibagakin ka manang. Nabayagan na saan kami ang nagkita ka ni Paul. Binaybayan na kan? Tsaka mo, amok asan nakabaybayan ni Paul. Ngamin, amok mat ngay ayatin na, manang. Mailiwa ko na yan ka ni Paul. San mat lang ang nagpatpadlaw? Padasok man kit ding awagan. Ay, teka. Agre-ring iti cellphone na. Paul, sumbatam ko ma. Anya ka tinti mapaspasamag kan ka. Jamila, Paul, agyaman na kasi nung batang tihawag ko. pasensya kan. Ado tinakakumikumak ka na itinapalabas nga daw. Ipasyar ka to itong rabi lumigan. Sige. Mailawak matkan-kan. Kasta Ahmed, iyawag kuntukan ka no sa linot pag sinarakan ta. Sige. Hello? Initip na ti cellphone. Anya matan. Ikidom ko matan. Rabi iuna yan. Parang maalak ti turok ko. Oray ta naawagak matan ni Paul. Itala nga makaumayak dito yung aparke Manmano ti tao? Napinta sa pagpasyaran dito eh. Taro ti kayo, kan masetas, alo dumaduma ti maris na sabong na. Mabit lang ha. Hello? Nalipatak po ngagpason. Oo, uwan. Umaya kon.
Jamila, mabit lang ha. Ah? Nalipatak na kasi narak ko iti may sa restaurant. Ija itong tigubatanga kiti merendata. Aguyog to ko man ha? Dito ka lang. Wala. Nagtartarasan na pimanaw. Nabati na tibag na. Nalipatan na paikit din ngayon zipper. Oh. Nakato na kwarta. Diyos ko. Ano dito eh? Sana punta dito eh? Drugs dito eh. Sana lang kiting apitod. Ano di kaya tasawan dito eh? Nalipatak mo itong tibag ko. Jamila? Paul, ano di kaya tasawan dito eh? Nagadua kwarta kan drugs dito eh. San ka di? Ha? Agdardarasa. Baliwan tanto lang ang tiyagsarita. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Aging karita. Kasla tiyang pa'y lapat dyan. Anya di kaya tasawan. Tinakita kitibag ni Paul. Nakatuwa kwarta. Kan drugs na kitay. May sangata a drug dependent. Wala drug pusher ni Paul. Nabaybay amo nakalukat tiri daw ti kwartong Jamila. Manang Donita. Saan mo nga ilingid dagiti luwam? Ni kadipo, tigapuna? Adda saan nyo ang kinaawatan? Talaga adagiti lalaki. Agpapada da. Manang Donita. Sa bali ti parikot ko kan ni Paul. Nakarkaro tinaduktalag kan ko. Ang nga ti kayat mo asawan? Nakitak tibat ni Paul. Ado ang kwarta kan droga. Anya ti kuna? Urayak lang ti gargar ti nervyos. Ngam, jakpay kapkap na kan. No drug addict when no anya ni Paul. Ngamin, jak nakasarita na imbag. Ay, sumat lang. Ti, anya manang. Idida mo pa'y la makitak ni Paul. Dinilaw kung dagiti matana. Manang, please, numapalin. Saan ko mapay amaamuan, dabapakan mamaday tuya banang? Saan mo apagilimudan idaating ko? Manang, please. Kasarita ko mapay ni Paul. Manipod iti sana natuloy ti panagpasyermi kan ni Paul ijay parke. Saanan anasunutan ti panagkita mi. Jamila. Nasingit kayo nga kayam. Kita mo, masumbatam lakit dito'y damagak maipanggap iti kaayan ayat ko. Ngamin, ada nakitak nga adu akwarta kan drugs iti bag na. Please, saan ka kuman nga aglibag kanyak? Pinampanunot ko ang naimbag ti amin. Nalagip ko ti imbaga ni Manang Donita. Akasla, ada kano kayat mo nga ibaga kanya. Diyak kahit asyak ti pagtaodan dahi ti abanag. Sabay ko matamaawatan nak. Si ka mismo ti makisarita kini Paul. San ka ang sangit? Madudug tirik nak ang makakita iti panagarubos da kitilwam. Ulitak. Awan sa bali akali kagumak. No saan nati pagimbagan ken pagragsakan. San ka kuman nga gulpot pa'y kanya, Paul? Pulos namnamahan. Inayat kay tinapot no. Tati amok kat nasingpat ka. Kat, anyeta. Kaya't mo, ti magsina kanya. Kat ibaw imulangan ti imatang mo kanyabner.
Saan kumamot ang nababati pagkit kita ang kanyak? Ngamin, insturo da kami ana imbag da kiti tatakal mi. Asalimot matan mi ti tayaw mi. No may papan iti nakitam. Kuko ti may sagayam ko na dyan. Nukasta, nalawagan ti amin kanyak, Paul. Saan ka nga gulbod pa'y? Amang ano nalablabas ka pa'y ngam drug dependent. Paglakla ko ka iti drug, saan ka di? Awan mo't nga tanti pang babalawam kanyak. No yung pangagnak kuma, ng isarding mong dagitar aramidam. Saan kuma nagtungpal ani Jamila, tinakadoktorkin ka. Ket, gapo iti na ita, naragsakan. Nagbidot ka, no pampanunutam nga dan kung daway mo ang mga agaw, iti kaayan-ayat ko. Nagbidot ka iti dahi tangata mo kanyak. Ada pa yung nagbidot ka. No kunam, agaputan namuwanan ni Jamila amay sak nga adik ket lipatan nakon. Ay, ayatin nakunay, ket saan nak akabalan na lipatan? Patsim ka di akas tati kinamaag ni Jamila. Numamuan ti pamilya na dahita. Saan mo nga ituloy? Saan nga isulat ti makalapan? Saan da amay paay ti pagragsakan ni Jamila? Amok akaguranak iti dahito yung ipagak. Naragsak ka nga tapay lang, iti ayan-ayat yo. Talaga pagpumpungtutin na kanya. Digin na kuma. Nupod no ngay ayatom ni Jamila. Ilalaim kuma ti panangipatignakin ka. Ti panakahit na. Karbengan ni Jamila tagragsak. Itay ayatin na alala. Sige, agsaw ka ba, ha? Sana kumalap dan ngagsaw. Tapagimpakan na kitoy. Agbalbaliw ka kuman. Tanragsak kayo ngagpadpada kini Jamila. Iti ayan-ayat yo. Lading hitat ading ko. Pakawan na ko manong inunaan ka anang ibaga ka dagiti dadakkel ta. Maawatan ka manang. Saan ka akagura? Donita, mabali na panawan na kami pailaang. Kaya't may kasarita ka na yung bag, tikapsat mo. Sige papa, sumurag ako niti kwarto. Papa, Mama, nakasarita ko ni Paul. Ngam, pinaglibakan na amay sa atrak ate. Saan da ka kayat ababalawan, iha? Saan kami ang nagliway adadakilyo anang bagbaga kada kayo? Katamo ka na imula iti panunot yun, iti panursurumi. Pagkawanan na ko. Iha, di ka nagsangit. Awan basol mo. Uston, ang mga may sagmak ka kini Paul. Day tamo ti pagdamdanagan mi kini papangyo, Jamila. Ay ayatom ka di pailaang ni Paul. Kalpasan na mo mamay sagayam nga atik. Mama, ang pagpakahasya ka na kayo. Ikanda ko mapay iti gundaway. Kaya't ko nga ipayan iti gundaway nga balbaliw ni Paul. Kaya't ko nga ipanagnak na nupod no matlaang nga ayatan na. Jamila, amok ang masirib ka. Saan ka kumangagbalin ama ang ading ko? Manang Tunita. Pakawanan na ko manong nasa ko ni Riknam. Saan lang adagiti dadakkel ta ti mananagan? Ad-adapay amasaknanakan ka. Agyaman manang. Iti laksit ti panakaduktal ko iti haramid ni Paul. Kaya't ko ti agbalin pa'y laang anapod no. Iti ayan-ayat. Anya? Amok ti panpanon ko taman. Sanak mat nga taad ang ran ni Paul. Kan awan ka po na nga ramidan na kanyak teka. Saan na dayta? Amangan no mairam naman ka. Kasano no pagatapan da ka amay samat nga adik. Anya ti amom no pusher ti kaayan-ayat mo. Manang. Ipaangag mo kung madagiti patigmaan mi kan ka. Saan may akayat nga dadakas ama pasamak kan ka? Agan anadak manang. Kas itimbagak kada papakan mama. Ikandak kumapay iti kuntaway. Madanaga na ka talaga para itikabsat ko papa. Mama, kasanon no. Ang kintayagak pa'y amang panunot. Adi, apay nagsindaay ka itinaunag. Malidayanak. Tagsimpat ti anak ta. Ngamaan niya day tuyo na nagtungpalan na. Nakiayan-ayat iti may nga adik. Nagpakpakaasing ikantay iti gundaway. Diyak kaya't apagumtan. Ngamno pakailiklikan na iti paggan. Aramidag. Anya ti kayat yu asawan iti dayta papa. Ingitan yun ni Jamila?
maawatan kayo nung pawilan nyo ang makisinarak kini Paul. Kaya't ko ang makasarita ni Paul. Anya, umanukot nga ta. Ang amang ano si kamot ti maipagkad. Ani, paayabak ni Paul dito'y balay. Masapula kasarita. Jak ipalubos adakas ti pagtungpalan ni Jamila. Imbagak lang aro na sa anak nga adik. Adadakalin ang ni Abner ti Patyem ngam siya akayan ayat mo. Nagsaludsud akong itigayem mo. Ngam di na kaya ti makibiyang. Paul, ay ayatan ka. Ay ayatin ka man. Napudno nga ayatan na. Panagnagam. Saan ka alapda ng mga rakop kanya, Paul? Ngam ti kayat ko pamanagnag. Aklo nam ti kinapudno. Katagbalbaliw ka. Jamila, Adamay may sakit tawagan ka. Nabayagan na di ka pimasyari di balay. Kaya't na ka makasarita na papakan, mama. Anya? Nawan ti dakas nga ramit mo. Awan nga ron ti rumban nga pagputngam. Numatungpal mo dagiti daw ko ken ka. Adda ang mapanak nga ka. Apod no nga ayatin na. Agyaman ak, tapinatgam ti awis ko makasarita ka, Paul. Ipatpatag mi unay ni Jamila. Kaya't may asiguraduan ti pagimbagan na. Ay ayatin ko unay ti anak niyo. Paul, saan kumangagsakit tinakab mo? Ngam, amumot nga tan. Adi manon kada kamen tinadoktalan ni Jamila keng ka. Ngam di mo kano aklunan nga adik ka. Inulit ko ng imbaga ka ni Jamila saan apudno ti atap na. Ano napudno ka iti ayan-ayat yo kina Jamila? Saan mo pagulbutan? Tamangan no mairamrama na may sagmaak. Excuse me. Basak lang natin, thanks. Pumanaw kalitan nang di mo kayat timatokhang. Baliwan tayo tulangan tayong salita. At na pati ka papanak. Pinalii ko ni Paul kabayatan ti panagsarsarita mi. Diyak laki di agbidot. May sanga adik ni Paul. Honey, kap-kap na kam kadiday ka. Saan nga nga inamin ni Paul kini Jamela? Mama, Papa. Amo. Agul-ulbot ni Paul. May salakit tinga atik. Kat, anya nga ro ti pangadang mo ita, iha. Mama. Iha, amok amaawatan ti kayat asawa ni mamag mo. Agdesisyon kan. When no, urayam ka di pa'y ngingatan na ka. Anak ko, saan mi akayat nga dadakas ka mapasabakan ka? Saan ani Paul tinaikari aparakan ka? Kas itim bagami kini Donita ide. Urayin na ti na panawan. Naitamot laang ti bagami king ka, iha. Wingag pa'y suading ko. Saan akas kini Paul ang may sanga adik ti pagsayangan ti panawan mo? Agpapada kayo ka na mamakat, Papa. Iti ibag pagkakanya. Napintas ka, nasingpat ka, nasirip ka. Saan ni Paul lang ti pagtungpalan? Anyan to ti pagtungpalan ti biyang mo. Manang Donita, saan anala ka ti manggitang? Ngamin. Ay ayatan ni Paul. Maawatan ka ading ko. Saan ka nagsangit? Kas itay ko nadan. Saan mo asayangan ti luwam? Itinaibulilang agatas. Amok manang, pampanunutan niya ti pagkipagak. Mariknak ngay ayatan nak ni Paul. Ngam di naklaan kayat ngay pagag. Masapul adwa kayo ang mangiparik na iti pamateg. Tapno naragsak kayo. Anya ti ko lang, Jamila. Makisila kan kanya. Saan lakon nga ayatan? Paul, ay ayatin ka. Ngam si ka, ay ayatan nagkaliman. Walbot ka. Di ko alam kat di. Insukat nak iti sa bali. Dahil dyan ka di nga Abner, ha? Saan mong iramraman ni Abner? Awan ka pa kainaigan na iti daytoy. Sangdak nga lilawan. Umay ka. Saan? Marayak! Agtigtigar-gar ka ito batay mo. Pagkalmahan tirik na. Nawag ako ni Donita. Katumay dan dito eh. Nakitag. Nadalap ni Puliti pa ng paltog na gidi alalaki ang nagmotor.
Kalpasan na, naglibasan na giti ang lalaki. Jamila, ibagak na ito ka. Nabayagan nga ano pun ni Paul. Apay, sino nga mindagijaya kaya dapat ayan ni Paul? Jamila, anak ko, anya tinapasamakan ka. Mama! Mama! Iha, Nagistayanan na iramraman ni Jamila. Nembag na nakataray ni Paul. Taamang ano napaltugan da kumanado. anak ko. Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Ladingitak no italangi pudnok yung kada ito, Jamila. Diyak kaming kahit akagoranak ni Paul. Ibaga na apadpadaksakin ka. Ngam ko naman napatagakin ka, Abner. Di mo kaya't na may sagmak. Oray ni Paul. Diyak kahit may sagmak. Kanain ko abagbagahan. Apay, asino nga mindagijay? Takayat na apatayan ni Paul. San ko nga mo? Ngam nabayagan na sapsapulan dagiti pulis. Gaputa sanda mapasardang. Ngaglako iti troka. Kaya't na amatukhang ni Paul. Ay takatitikayat mo ang ibawat. Sana kasigurado. Nga mabalin ang kakadwa na iti sindikato. Adun sa ti utang na. Adi na pa'y nabayadan. Wino inrimit ang naglakwan na iti droga. Kalpasan adandani ka na isagmak iha. Agnakam kamot katan. Madantan na ka na kamang pampanunot iti amin. Nakipagkita ka ni Paul. Tap na makisina akong kenkwana. Papa, Mama, nagungtot. Edi ko yun din dimtang dagiti nakamotor ang paltog kenkwana. Sa dino ti ayan na. Ang mga no saan na amalasatan ti pan nakapaltog na. Nakita na yung karigatan na tinaglipas, Papa. Sana nakita dagiti nakamotor. Tapi manaw damat lang at hagos. Iha, Papa, Mama, nakisina ako na. Kamsabay ko nga. Tama ka amiris kat agbalbaliwan. Ngamin aglunag. Inayat ko itinapudno ni Paul. Damang luklukat iti daw. Oh, naut-ut lang isugat ko. Hanggang may sagarat ipaltag ko. Sige, sumrak ka na makitang. On, saan? Talaga natin sa tisat mo. Dayawak ti kinalaing mo amang sorot ikan iniwan ko. Kat ko amaman. Noon niya tinipasamak mo. Damgis lang ti sugat ko. Naimbag ta sanda ka na purwan. Dandanin ay ramraman ni Jamila. Anya ti kayat mo asawan. Agbalbaliw ka kuman. Awaran ti sir-serbi ti biyag ko. Kalpasan ngayon sinanak ni Jamila. So ngayon makamon noon niya ti mapasama kanya ka. Amok na sino ti padpadasam nga awagan. Kunak man no, nakisina kan ni Paul. Kaya't ko kumalaan nga kasarita manang. Iti kasta, agbalbaliwen. No kas pangarigan nakalasat iti pan nakapaltog na iti. Napatag ka di pa'y laking ka ni Paul? Uray kas kasano. Ado ti imbati ni Paul na pintas alagim. Kabayatan ti panagayan ayat mi. No saan kami mananay kari iti tunggal maysa. Maamiris na kuma. Amasapul nga agbalbaliwen. May sabid do ti panakiayan ayat mo kenkwana. Wen, amok day tamanan. Ngam kalintigan mo't ni Paul ti agpihag anaraksa. No kayat na abalbaliwan ti turong ti pihag na. Lading itak. Saan ko ang maibagakang ka ti paglamlamangan na. Ang mga nukagoran nakpay. Nga uray kanyak. Napatig ka di pa'y langin ka ni Paul. Kunak na nagsina ka yan. Saan may natutur ti nagsarita idi Abner. Kaya't ko kumakasarita. Tap na agbalbaliwan. Uray kas kasano. Nagbali na napatig kanyak. Delikado amamuan. Numapan mo danunan ijay. Kadada makasurot kang ka. Ang mga numiramraman ka pa'y apatayin na. Abner. Diyak kay tamasagmak ka. San ka nagkurang iti kaya na mo? Kanuri siya. Kanahin ko abagbagahan. Ngam san na kadingdingin. Saan na nga ta kayat ti agbaliw? Anya ti kayat napagtumpalan ti biyag na.
Mawatak ti panggap mo. Ngam na pagkat, Jamila. No kahit mamakasarita, awagam langan. Namin adon ngaw awagak ti cellphone na. Ngam dinak sumsumbatan. Nasakit nga ta tinakam na kanyak iti pa nang isinak ken ko ana. Paul, agyaman na ti sinungbatan matlahan ti awag ko. Apay nginawagan na pala. Mailiw ka kadimot lang kanya. Idindot tayo sina naklangaro na. Paul, no impangag na kuma. Jak na panunod, tinangisinakin ka. Ngamin, mabutangakin kan, Paul. Lukas tamat lang. Awanan tirumpay nga pagsalitaan. Mabitlaang. San mo pa'y kumanga ibaba? Kailalaam ko matibiyag mo, Paul. Agbalbaliw ka kuman. Diyak kayo ti malungsot iti pagpaludan. Kan may sa, patayin dak lumot lang. Kaya't dak atukhangan. Sana mapasamak dahi ta no sumuko ka. Nadadaalan ti piyag ko. Naigumuna ko ni tintro ka. No sumuko ka itilintek. Mabalinda ka apagasan iti rehab. Kalpasan na, malungsotak matlaang iti pagpaludan. At addan nga awan serbi ti piyag ko. Kapoy ti parang isinam kanya. Awanan ti mangipatpatag kanya. Paul, initip na ti cellphone na. Talaga kaya't na nadadahilan ti biyak na. Napukawan tinamnama ang mabalin na pa'y ti agbalbal. Nangagkuti pa nagkisarita ni Jamila iti cellphone na. Saan ko ang awatan ti kabsat ko, papa? Mama, panagkunak. Ay, ayatan na pailaang ni Paul. Ah, kunak nga no nagsinadan. Talaga nagsinakan niyo, papa. Amok man ang Donita. Dinakmawatan. Jamila, saan na ko makakagura ating ko? Mabuti na. Amangan no maisagmak ka. Donita, dasaysaya at siguro no da kami latan ti makisarita iti kapsat mo. Panawan kayo pailangarod, papa. Mama. Mabitlaan manang. Saan ka kagura manang? Patpatgan ka akapsat. Sige, agsarita tantuin ton madamdama. Agyaman nak itiki naman nakaawat mo, Jamila, iha. Hanggang madanagan lang ni Donita kan ka. Iha, dumngeg kami kini mamam no anyaman ti ibagam. Papa, maawata. No apay akayat dak nga iya dayo amaming pinsan ka ni Paul. Kamin, saan nyo akayat amay sagmaka? Kami siyak di saan nyo amawatan. Iso adenggan mi ti amin nga ibagam iha. Nakisinak ka ni Paul. Ta saan kami nanaragsak iti ayan-ayat mi. Awanan ti patid ko kan kuana. Agyaman kami, taimpangag na kami, anak ko. Uwan, mama. Kamin, amok apagsaya atak. Di pampanunutan nyo. Masya na ka ni Paul. Kasla, awanan ti mama ay tibiyag na. Tapagarupan na nga awanan ti mangipatpatid kan kuana. Iha, panagkunak, naigumunan iti droga ni Paul. Ngam no kayat na kumati sumuko, papa. Mabalin nga dapay gundaway nga palpaliw. Nalpasin na kinasarita. Kitadakan kuanan. Nasaan na akailalaan ti piyagnan. Awan tinasaya at amaala iti droga. Adoon tinatataal ti piyag na kanatay. Gapo iti day ta makailuod ang pisyo. Saan nga manay? Saan paya si mama iti droga iti pagkik? Mas lagtigar pa lang nagitilaslas ako. No apa yan lakok pala na dinabati. Sa klakat nga ron tinawanan. Kasapula ko na niya. Masapo lang may pamusposak. Uray klang nagtanggap ti singat. Masapo lang maliklikak na gitag pangpanggap amang patay kanyak. Basitan tinabad niya kwartag. Ngam na makaalak iti droga. Pagdamanan ilakok. Adun tumanan ti kwartag. Ay, manang Donita. Naliwayak nga Enrico tiri daw ti kwarto ka. Nadlaw ko ang nakaligliday tilangam. Naunag lakit iti pampanunutan. Madanaganak namin namang pampanunot. Amo manang nagbiduta. No apay ani Paul tinakiayan ayata. Kagangay lang day ta ating ko. Nailaw anak mo't iti mangluloko lalaki.
Na ikaringa ta, ati umuna nga ayat ta, sana para kada ta. Ngam, amok manang, dumteng to tinapudno nga ayat para kadata. Kaya't nakadi asawan day ta, nalipata mo ni Paul. Adda pay laang dito'y puso. Ngam panakunak, libati ko. Tadi na inilala tinapudno, apanagayat ko kenkwana. At day tagaya mo ni Jamila, Abner. Panawang kayo latang harudan ta, sumublatak mo ng agdigos. Sige. Agyaman ak Donita. Abner! Pasensya ka ni tinabayag ang panaguray mo. Ay, nagdaga ang ngamin. Oh, anat bakas pasama kan. Di ka mo tagtimo kan. Kitkitaan nakmatlatan. Jamila, nakapinpintas ka. Ha? Saan kumarumbang ni bagak na ito eh? Mga no panunod na magungundawayak ti panagsinayon kini Paula. Awan mo siguro ti dakas na ni bagak. Pumimpintas ka. Agyaman na. Nujak nagbidot. Ti panangiladawan ko iti langam. Kasla. Nakailiwliwag kan. Diya ka mo no kasanwasong batak day ta sa ludsod mo, Abner. Naghayaman nga iti madamag iti gayam mo. Nabayagan na jak nakita. Diya ka mo. No sa dinot ti pagkasarakan keng kuana. Aglamlamang. Amang ano kalat nga agliday ka. Aday ta. Nagkatawak pa yan. Abner, nalagsak ako ni tibiyag ko. Iha, dandain sa nga inaldaw nga dito'y ni Abner. Kat mangmangag mi kini mamang mo, tinaragsak apa nagsasarin tayo. Ada ka din nagkinaawatan yu, iha. Aday parparipirip ni Abner kanya, Papa, Mama. Ngam panagrik na. Sana pa yan nakasagana ng agayat manen. Kasla ni Donita. Aging gaita, saan na pa yan nasunutan tinakiayan-ayat. Kasi ti kabsat mo, mabutang agbidto, taamangan no agsangit manan. Pa, sana ka mabuteng. Ngam kas ka ni Manang Donita. Sana kamat nga agdardaras. Makaanayan na ragsak ko ti pamilya tayo. At adang agpay so asimbingad, kan rin magsak ti panaglalangan tayo. Manipod idi agpada kayo nga awan kaayan-ayat yon. Ngam iha, di na kaya tasawan at di kayon makiayan-ayat. Papa, Mama, dumteng to ti umno apanawan para itiday ta nga banag. Agpapada kayo mo't kadagiti dadakil tama ng Donita. Mabait lang arod amang paripirip iti panagayat na ken ka. Amangan no pampanunutan na gungundawayan na ti panagsinayo ken ni Paul. Ay na, naipalagip manan day siya lalaki. Kumusta nga tan Manang? Oray ni Abner, nabayag ka nun nga awan damag na ken ko na. Kat aglimlimang siguro. Apay ngamin adi pelat sumuko. Ay, kasimat. Manang Donita, apay akas tati panangkitam kanya kiti daytaan na ibaga. Nadayawak mo talaga nita. Sandak mo ito nadlaw, ti wanak. Paul. Naimbag ta nagtimag ka adagos. Kunak nung nasurutan dak dagiti itartarayak itay kat sinalikaw-kawan dak. Dandanisan ka na mabigbig. Imres ka na. Aging kat kano magdablamang ka. Awan bibiyang mo. Sumuko ka kumana. Nataltal ka tibiyag mo, nadda kay ti pagbaludan. Ay tati ko nam. Napagag nga oray tiyurag ti pagbaludan. Ganun sa droga, timbang silsil po tibiyag ko. Agpanunot ka kumana yung bagya. Di mo po kawan tinamnamam. Aglisi ka kit ti talan ko. Oray anyat ibagbagam. Awan denggikan ka. Inot mo talaga nakaurnong ka. Adon ti kwartak. Mabalin kong taglemeng iti adayo a lugar. Tapno maadayuak na iti pangpanggap ti biyak ko. Amo ka na bayagan na palpaliiwan dak. Kayat dak nga ito kang. Kanya na dyan. Isagarat ti palto ko. Delikado. Pasapul nga amadayo akon. Ngam, ikuyog ko ni Jamila. Amok. Dakkel ti panagkurso na ni Abner ken kuana. Nariwot pa ilaan ng kamayatan na panag-jogging. Ayun gayam, tikabsat mo, Jamila. Manang Donita! Okay ka na! Ururayin na ka ni Papa Idirwag! Anya tayo, Chay. Kas na dakikin namat iti kalsada.
anak! Jamila! Ada nangawag kitinagan ko. Kasla... Ni Paul! Saan tayo agtuloy? Agsubli tayo ni Tibalay. Ang mga nagsubli tayo di nakamotor kat may ramraman tayo pa. Jamila! O papamabit lang. Umasidiga ka tinakapasagat tinapaltugan. Diyak lagi dinagbindot. Nilagit ni Paul tayo jay. Maranyagan ti silaw ti rupa, tinapasag ang lalaki. Ni Paul nagpaiso! Dara-dara ti bado na! Iyawawat ni Paul di iman na. Nagas lang paparayat papa. Nawala na ni Paul, papa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agtigtigar-gar kayo iti nervyos, mama. Bumumsag kayo pa yan. Umay kayo, taatibahin kayo nga ipatugaw. Anya da dya putok. Da Jamila kini papang mo. At daday terwar. Pagkalmaan yung matrik na mama. Awat ti dakas, pasama kadakwada. Napananda nga rodaan. Simurot na iti ospital. Anya ti ko na. Diyak mawatan ti kahit masaruan doon ita. Mama, ni Paul tinapaltugan iti sangot ti balay. Kinuyog ni Papa ni Jamila iti ospital. Mariknak, asaan ako napayag? Jamila, pagkawanin na ko ma. Paul, saan ko kumangagsaw iti kasta? Basta mo mapiyag ka. Tamtama ka magbalbaliw ka. Nakasak unay. Panggap ka ko mga isurot. Hindi pa naglibas ko tayo. Anya? Jamila, kumusta ni Paul? Abner? Ni Paul? Kakaasin ni Paul amang kamkamat iti angos na. Abner, agsensinyas ni Paul. Iya sa dagiyo ka no, tinapayag mo, tirupa na. Paul, gayam. Paul? Naggidiman. Slasanan ng mga angas. Diyos, di kumahugking ka, Paul. Sapay la kumataagin na nanti kararwam. Itinagkaysabiyag. Abayanas ka na kasi di pagtumpalam. Saan ka man lang anay ka ni di gundawa yung magabagbalbaliw. Dudinangig na kumaidi, Paul. Manipot naggapo ka iti punerarya na kay masayagan ni Paul. Saan kan ama timtimag? Sapay ko matamawat ang tirik na, manang. Nupay, sana nasaya at tinagtungpalan ti ayan ayat mi ka ni Paul. Malading itanak iti ipupusay na. Ngamno saan da pinaltugan iti batog ti balay. Ang mga nudakas ko matinapasamak mo. Wen, pinanggap nak gayam nga ilibas. Tapno ikuyog nak iti panaglumang na. Dandanikan na isag makading ko. Diyos tinangiliklik kanya kiti pagkadmanang. Ngam ti pampanunutag. Rombang ka di tinagtungpalan ni Paul. Saan ko kaya ababalawan ni Paul? Agin inanan ti kararwana. Ani, saan pa'y gaya mabimango ni Jamila? Nagsasarono arabi iti panagpuyat na, kapo iti panagbantay na iti bangkay ni Paul, iti punirarya. Ay ayatan na pailaang ni Paul. Hani. Saan tayo ang mababalaw ni Jamila? Ayun gaya, saan ko pa yan nakasarita ni Abner? Ang mga no amuna no asino dagiti ng patay iti gayam na. Wen nga at paiso. Takas man ni Paul. Masapo lamay ka na iti hostisya at ipapatay na. Puno na itahani, kang runaan launay, nabibiit ko ma ang makailiw-liwag ni Jamila. No pa'y nagsina kami ka ni Paul. Kan ininutan na di patak. Sakpay ti pupusay na. Malading itanaklata itinapagteng na. Makipagrik na, Jamila.
Agyaman nakitianos mo ng kadkadwa kanya, Kapner. Gaputay ayating ka. Kat saan ka abaybayan? Abner? Lading itak. Saan ko mga umno iti daytoy a lugar. Ken guntaway. Ang gayam. Sakpay anag satan. Naibaga na pa'y lang na sino dagiti ng patay king kuana. Ano niya? Sapay ko nga, maipayan iti hustisya ti papatay na. Iti kasta, naan-anay mo ti panaginana ti kararwana. Sumurakat ko man iti kwarto, kalpasan na nakapanaw ni Michael. Ngam, inasitgan ka ta, nadlaw ko amay kulkulan ka. Laglagi pum ka ti pailaan ni Paul? Manang, sumagmamanon na bulan tinapalabas, manipod pimusay. Inilot matlaangan, anak kailiwliwag ak. Adda na doktarak, idi matay ni Paul Jamila. Uray gayam nagsina kayon. Ay ayatem pailaan. Sana kas ka rin natin manglipat. Ngam, sana na day tati pagsaritahan tamanang. Awan gayam, anya ti madamagan iti kaso ti panakapatay na. Natiliwan dagiti maata pa ng patay kan ko na. Pada na mutlaang adrag adik. Kat, madama pa na ang amaad-adal ti kaso iti korte. Kat ni Abner, itaman laang amadlaw ko. Nabayagan asaan apin masyar. Impakada na idi nga agsapol iti pagtrabahuan na iti syudad manang. Manipod din, awan mo't damag kon kan ko na. Ay kat, kumusta kayo mo't ni Manong Michael manang? Mariknak anapod no ti panagayat na kanya. Saan ko pa'y akap-kap na kandirik na? Manang, nadlaw ko nasingpat ni Manong Michael. Nadayaw kadagiti dadakkel ta. At dalangan na, ken natalgad ti pagtrabahuan na. Maawatak sa ti kayat masawan, Jamila. Adaken ko na ti saguday ti may sa lalaki at saksapulan ti may sa babae manang. Narigat tagdarasudos. Tingi-tingag pa'y anaimbag ti kababalin. Wino, napudno matlaang na Michael. Oh, iha. Si kamot gayam ti agtugtugaw dito'y salas. Saan mi anadlaw kini mamang mo ti isa sangput mo? Timadang mo, Adonita. Saan kayo nagkuyog? Sinukon ka no ni Manong Michael iti pagtrabahuan na, mama. Kat napandan sa nagpasyara. Katapay saan ka akimuyog? Tapno makapagaliwaksay ka ba? Nagkapukan iti trabaho, agawid kan adakos. Ang mga numakasi nga aklaan kadakwada, mama. Bueno, umapal ka laang iha. Hani, anya ka din dahi nga ipagpagam. Anya ka sa... Amok akayat daklaan apag katawan, papa. Ane, masansan samot ten ti panagkuyog da ngagpasyar. Anya ti panagkunam. Addan relasyon da? Jak masungbatan day ta sa ludsud yo, papa. Nintulangan manang Donita, ti pagsaludsudan niyo. Sa anak nga gulbud ka na kayo, papa, mama. Pudnon nga adan nagkinaawatan mi kini Michael. Iha, saan mi asopyaton day ta desisyon mo? Panawanan nga madaan ka iti relasyon. Wan iha, kat... Saan ka nagpito iti pangitan? Nasingpot ni Michael. Tiningitin ko anaimbag ti kababalin na, mama. Sapay ko, ma. Taisunti na ikari alalaki a para kanya. Iha, napadasa mo tinagbidot kat amo ka nagnakam ka. Amo mon atingitingan ti rumbang apangipaayam ti pudno apanagayat mo. Nay dakit din na kinunagday ta pa nagsinaay mo, mana. Kunak man na nagkuyog kayo nagpasyar ka ni Manong Michael. Apaya, kasla sana naragsak ti langam. Diyak mo no kasano nga ibagak daytoy kadagiti dadakkel ta, Jamila. Inyawis ni Michael ti panagkasarmin. Agbay sumanang? Wow! Congratulations! Saan mo una ipigsahan ti boses mo? Ang mga namang dagiti dadakkel ta. Ano ko, ma? Manang, no kap na kamlakit din ni Manong Michael. Pabor mo't kit di dagiti dadakkel tagan ko na. Amo ka nabanlog kayo, kalpasan ti kasarda Manong Michael ken Manang Donita, mama, papa. Madlaw ko itilangayo, mama. Sana ka nabanlog iha. Malitayanak. Gaputa saan tayo na makadin na pa'y tikabsat mo. Gaganga, itanaki asawaan hani. Kat si ka, Jamila, kaano mo't nga dayam amom akayan ayat mo? Ni Papamet, madanon to kadilat taday ta abanag.
Sige, sumuray ka ako ni tisilit ko. Kanya kalait din alak na kaya tila ibagbang. Abang ano na sa mo, tirik na ni Jamila. Sino nga ito mo tawag sa akin ko? Hello? Kumusta, Jamila? Napner tayo eh. Abner? Well, Saan ang naka-phone book namin to yung number mo? Oo, Abner. Nabayaga saan da ka nakit kita? Saan mo ka diyan nadamag ang nakikasaran ni Donita? sayang nga ron. Tasan ko nadarayan. Nagtrabaho ak namin ni Manila, sir. Itultuloy yung arot yung sarsarita kay ni Jamila. Ay, pasensya kayo, niti panakasingak ka na kayo. Sige, sir. Saan ko nakita ni mamang mo, Jamila? Adala ang iti kwartuda kan ni Papa. Ang mga lumailiw manan kan ni Manang Donita. Ingagarak ti madayo. Tapno maikang kahay ti gundaway amang waya-waya di tapuson. Ha? Ano iti kahit mo asawan, Abner? Idi pa'y nga mo mga ayatan ka. Ngam ka po'y ti panagayam mi ni Paul. San ko anipot nuking ka? Sayang. Tanala daw anak mamota. Nalapit. At daga po nati amin. Aklunak, nagbiduta kitipan na kiayan ayat ko kan ni Paul. Sorry, doon nasahir ko tirik nam. Apay nga iso ti pagsarsaritahan ta. Jamila, inururay ko dahito akong taway. Tapno may pariknak ti panakayat ko. Sakbay nga itulnog kayo balayo. Agpaangin na pa ito eh. Oray rabiin. Adulat at agpaspasyar. Wen nga Rod, saan ang madlaw arabiin? Tanagranyag dagiti silaw dito'y parke. Naragsak dagiti padat ang agpaspasyar. Kaya masyak nga tanti karagsakan, takadwa ka. Abner? Agyamanak. Edi, anya? Oray santa pa'y nga kain ayat. Simurot ka kanyak nagpasyar. Gaputan mo ka natalgedak no kadwa ka. Agtalik unay dagiti tadakkel ko ken ka, Abner. San ko adadailan day tapa nagtalik na kanyak. Kaputa na po nuak iti panakayat ko king ka. No saan kumaan nagbutang ni Abner ken ni Politi? Amangan no nabayag kayo kuman nga agayan aya. Manang, saan mo kumamutan nga ipalagip day tabanag? Masair ka di pa'y laing tirik nam amay palagip day di Paul? Manang, saan akas ka rin na timang lipat? Ngamin, nagbali na napaset ti biyag ko. Ngam di na kaya tasawan, nga ayat agpailaang ni Paul. Jamila, kas ka ni Michael nga amok nga iso ti ka ikarya. Amok, ani Abner mati na ikari para kan ka. Saan akas ka rin na timang giteng, Manang Donita? Ngamin, kayat ko at tingiting ang anaimbag tirik na maipapanday tabanag. Iya, di mi kaya ti makibiyag. No da kami ti masurot kini mamang mo. Kayat mini Abner aparaking ka. Ibagbagami da ito'y kan ka iha. Ngam, at damot lakan ka amangadang. Papa, Mama, asadog ti pusok kini Abner. Natalgad tirik na, tunggal agkuyog kami nga agpasyar. Ken, naragsaka. Kayat naasawon day ta. At damat tan mariknab kini Abner iha. Ayat nga tangagpay so dahil ti marikrik na, Papa. Kalpasan ti nagtungpalan, ti mo na nga ayat ko. Sa anak pa yan nagayat. No pa'y, matagi ti agar-arom kanya. Tanangam ti agdesisyon, anak ko. Tanarigat ti agbidot. Manang Donita, nakapasyar ka man diti balay. Ni Manong Michael ngay. Sika kumakit diti rong mga pagdamagak. Nakita kiti tawa itay akadwam ni Abner adimtang. Mayat ti panagasenso ti biyag na ta adam ko tsenan. Ay, wen kaya Manang, ada na pintas ngay padamag ko ken ka. Anya, inaklon mo ti panagayat ni Abner? Siya kundi mangibagaan niya tinapinta sa damag. Nasintinsyanan nagitipi matay ka ni Paul. Dayta ka di, tinapinta sa dama. Kasta ngagpaiso, ken pagsasaritaan mi itay ka ni Jamila, ako mo yugak to kada kayo ang makimisa intong bigat. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal reno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sa marunungan kami patangatang agyaman na pagayam.